matras eh. Wala ata si Green 5. Gusto po naman ang hangin. Engineer oh. May ikon ako. Engineer. Hinay lang kay nakara mamili doha ka buhok. Green 5 na Gian shipping. Pras na buka gisang mayo. Atras ah. Buto na oh. Green 5 na Jihan. Ang suga matras ay. Suga makina ay. Ano po kayo? Papulit. Ha? Papulit na ba? Dili na sir, kaya mapulaw tayo na ta. Kusog yung makina oh. Matay may ko na ron. Atras na yun. Laran. Embrera. Atras na todo oh. Suga matras eh. Ano? Libre na. Si Dwayne 5. Kita na sa daan eh. Problema ni. Pull out. Ito mabantay. Ha? Alarme, wag naman sila oh.